Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wa la yahmadu siwallah, wa la ilaha illallah, wa subhanallah, la yanbaghi tasbiha illallah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafi khalqillah, Muhammadin ibn Abdillah, wa ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, birahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amma ba'd. Hadirin sidang talabah nyang Allah Ta'ala muliakan. Mari sigeunab pujoe geutanyoe puwoe keupada Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh geuciptakan alam seumeusta nyoe, nyang ka lheueh geuciptakan geutanyoe untuk taibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem keupada Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas kehadiran beliau, maka udeblah asoe-asoe langét dan asoe-asoe bumoe nyoe. Dan rahmat keuampunan keupada ulama salaf, ulama khilaf, ulama-ulama mutakaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe-droe sapat treuk. Ta'ziman wa ikraman ulôn tuan nyang mulia keupada Abiya beserta keuluwarganya nyang mulia. Ta'ziman wa ikraman ulôn tuan cit lom keupada teungku-teungku nyang seumeubeuet malam ataupun cot uroe. Dan peunghormatan ulôn tuan cit lom keupada Dewan Hakim, nyang mana oleh Dewan Hakim nyang ka lheueh geuhakimi ulôn tuan nibak malam nyoe deungon apa adanya. Dan peunghormatan cit lom keupada Teungku Son, nyang mana oleh Teungku Son nyang ka lheueh geuhadirkan son nibak malam nyoe beugitu indah that su. Maka deungon na son nyang lagée nyoe rupa, maka acara geutanyoe akan beujalan lagée nyoe rupa. Dan nyang teristimewa, peunghormatan ulôn tuan keupada santriwan banmandum dan santri-santriwati. Jadi, nibak malam nyoe ulôn tuan neukmé saboh judul pidato nyang beujudul Indahnya Hidup Dengan Adanya Ilmu. Firman Allah Ta'ala di dalam Al-Qur'an, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun." Beutateupeue lé geutanyoe udeb dalam donya nyoe adalah peurmainan, yaitu seunda geuroe. Kiban cara teuma teungku tameu'en dalam donya nyoe. Phon-phon that tameu'en dalam donya nyoe, yaitu dilée beuna iéleumé. Óh ban kana iéleumé, maka lé geutanyoe akan tateuoh meu'en di dalam donya nyoe. Meunyoe hana iéleumé, nyang haleue takeubah, nyang hareuem tamita, nyan hana cara. Yoh mantong Allah Ta'ala geubri nibak geutanyoe, yaitu mantong seuhat, mantong geubri yaitu sehat badan, mantong geubri geutanyoe waras pikiran. Beudôh lé geutanyoe banmandum wahé nyang agam-agam ataupun nyang inong-inong, beudôh lé geutanyoe untuk tajak mita ileumèe. Karena dalam udép nyoe adalah udép seumeuntara. Yoh mantong Allah Ta'ala geuciptakan tuboh geutanyoe mantong deuh ta-eu alam donya nyoe, maka tapeugunakan mata lé geutanyoe untuk ta-eu nibak jalan agama. Yoh mantong geubri jaroe nyoe beudôh lé geutanyoe untuk tameuseudeukah. Yoh geubri babah wahé cupo nyang na bak media dan aneuk dara nyang na blah déh, bèk tiga that meuseurapa. Yoh mantong geubri gaki beutatem langkah, beutatem langkah nibak teumpat ibadah, beutatem langkah nibak meuseujid, beutatem tajak beuet, supaya mangat bèk teungeut-ngeut sampoe án tuha. Geukheun lom lé Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Hana beuet that talét donya nyoe, hana beuet that tapike donya nyoe. Donya nyoe adalah nan peue? Donya nyoe adalah teumpat tipu daya manusia-manusia banmandum. Maka jih hana peue that talét donya nyoe, beudôh lé geutanyoe banmandum untuk tajak mita ileumèe nibak jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan ban. Geukheun dalam saboh hadis, geukheun lé Rasulullah lam saboh hadis, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Beudôh banmandum nyang agam-agam dan nyang dara-dara dan nyang tuha-tuha, peu kheueh tuha-tuha nyang ka meubèe tanoh jirat ataupun hana, beudôh lé geutanyoe untuk tajak mita ileumèe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bèk lé teungiek-ngiek geutanyoe. Reutak-reutak geutanyoe mantong tajak beuet bak dayah. Nyang tuha-tuha jak beuet bak meuna. Carông lagoe. Nyan ban. Bèk watèe ka dibri peungumuman bak meunasah. Peungumuman! Malam nyoe na beuet bak meunasah lagèe biasa. Jadi nyang tuha-tuha harab neujak u meunasah taék beuet beusama-sama. Awak jak 10 droe, limong droe, ureueng nyang dikeue meunasah, hai geujak bèk hana mangat nah. Nyan ban. Ci 'oh watèe geubri, ci 'oh watèe ka diumum, 'oh watèe ka diumum BKH ngon BLT. Peunoh ureueng bak meunasah. Peungumuman! Nibak uroe nyoe geutanyoe na cairan BKH ngon BLT. Peunoh ureueng bak meunasah. Nyan ban. Teutapi pakon, 'oh watèe ka diumum bak meuseujid, jua ék beuet, hana taék beuet, taduek rumoh keudroe teuh. Nyan ban. Hana cara lé nyan. Umu maken tuha-tuha, nyang ileumèe agama hana lé teuingat. Hai nyoe kan lôn peugah kon ureueng gampông inoe, ureueng gampông teungoh laôt. Nyan ban. Jadi hai mak meutuwah, hai ayah nyang berbahagia. Jadi tajak jok aneuk lé geutanyoe nibak dayah, nibak teumpat beuet, mangat dituri droeneuh, mangat dituri Allah, mangat dituri gurèe-gurèe. Kareuna meunyoe aneuk tajak jok nibak teumpat beuet di saát 'oh watèe ka hana lé droe teuh ka tawoe keudéh nibak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di aneuk nyan 'oh watèe seupôt diék Yasin, 'oh watèe lheueh meugreb direung jaroe neumeudoa. Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, neupeuamphon ya Allah dosa-dosa ureueng syik lôn ya Allah. Ya Allah, Sebagaimana, ya Allah, dosa-dosa, sebagaimana, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah, nyang ka deuh geuhiroe lôn, ya Allah, dari ubit hingga dewasa. Geuteurimong doa aneuëk geutanyoe, seudangkan geutanyoe teungoh geuhambo lé malaikat dipat lam kubu. Teungoh geuhambo malaikat, teutapi trok panggilan nibak Allah Subhanahu wa Taala. "Wahé malaikat lôn Mungkar wa Nangkir, you, you dan you too kemon." Payah geurutok malaikat. Nyan ban, seubab pakon? Seubab ipat hai doa aneuëk geuteurimong. Hana lé, hana jadeh geuseumet thon lé ureuëng chik geutanyoe, sabab na tanyoe nyang tameudoa. Dan pih lom ureuëng-ureuëng jameun cukup that bèrèh-bèrèh bak geudidik aneuëk, beutôi-beutôi aneuëk bak geudidik. Kiban teuma ureuëng-ureuëng jameun óh watée geudidik aneuëk. Nyak keunoe kajak siat. Beuna mak. Lagée kajak lé siat bagah. Hai mak hai. Beuna mak. Cok kitab. Jeuet mak. Sibeuet alif ba. Alif, ba, ta, tha. Aneuëk tanyoe. Gampông beuladeh rumoh. Alif teubaréh a, ba teubaréh ba, kah keuh dipoh mim teubaréh kum, anakum. Nah, cukup that bèrèh-bèrèh bak didik aneuëk-aneuëk di ureuëng chik jameun. Nyan ban. La ilaha illallah, riyeuk bicah lam jurujuek, meugoh malem bék taminah, tabeuet surah Jawoe nahu, aléh hai aneuëk meutungkat kuya, teuma diba beurahô laweueng. Tahai adék meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung ureuëng inong. Im ha kha keunong that lagée, tincu ulée ngon pruet jih cateun, dai dho meupingko-pingko, duduek meurajo adoe ngon aduen. Meuseudiro parang cah duroe, umpama soe parang cah uteuen, sin ngon syen meugigoe-gigoe, lagée geugajoe nyang koh-koh papeuen. Meuseudiro meutalom titék, wohai adék meubungkôk udeueng. Meuseudiro teubri jih abéh, meuseulam aréh ram pagoe krot pineung. Meuseudi hamzah meuduroe kawat, ya sabatat iték langue krueng, wasalamu tamat karangan, meunan geuboh pham lé ureuëng jameun. Nyan ban. Soe jeuet nyoe jeuet ék keunoe siat. Nyoe jeuet ék keunoe siat. Keunoe péng. Hana lé inoe, ka langka that-that, that-that lagée nyan. Nyan ban. Maka, tacok keusimpulan saboh nibak pidato ulôn tuan. Jadi, hai mak meutuwah, tajak jok aneuëk bak dayah bukanlah hal sepele. Teutapi tajak jok aneuëk bak teumpat beuet nyang mangat dimeununtut, mangat dituri Allah dan dituri droeneuh, wahé umi-umi nyang meutuwah. Jadi, ureuëng chik geutanyoe hana geuharab hareuta dan pangkat geutanyoe. Nyang geuharab lé ureuëng chik geutanyoe yaitu doa di saát ka maté. Carông lagoe. La ilaha illallah, hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem tanyoe tajak beuet, taleueng paleuet tabaca doa. La ilaha illallah, hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem tanyoe tajak beuet, taleueng paleuet tabaca doa. Ureuëng chik geutanyoe Lagée tapeugah bunoe, ureuëng chik geutanyoe hana geuharab harta dan pangkat geutanyoe, nyang geuharab yaitu doa óh watée ka geuwoe deh nibak Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ék noe keuh mantong pidato ulôn tuan, pat nyang na kureueng, pat nyang na salah, pat na nyang meukilah, inan keuh talakée meuáh sama-sama. Sabab lidah nyoe hana tuleueng, jiduek bak ureuëng mangat hi manusia. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.